Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Êđê Đê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei khăp jing sa mta klei siam mâo hlăm klei hdĭp phung đăo, čiăng bi lar klei pap Khua Yang kơ jih jang mnuih. Alum kơ diih mđrăm mbĭt ksiêm mĭn, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei mâo kŏ Pô tiŏ nao bi ala kơ klei khăp, čiăng dưi mă tŭ klei mđĭ ai mơ̆ng Klei Blŭ Khua Yang, čiăng dưi dôk hdĭp ktang kjăp bi êdah klei khăp Khua Yang kơ phung riêng gah. Klei hriăm mă mơ̆ng trăn Klei Aê Diê Blŭ Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 10, mơ̆ng êlan 16 truh kơ êlan 22. Snăn brei diih bi khăt klĭt ai tiê pô, leh anăn đăm lŏ jing khăng kŏ ôh; kyuadah Yêhôwa Aê Diê diih, Aê Diê kơ phung yang leh anăn Khua Yang kơ phung khua, Aê Diê pô prŏng, pô myang leh anăn pô bi krưp, pô amâo dlăng mnuih mdê mdê ôh, leh anăn amâo tŭ ôh ngăn sun. Ñu ngă klei djŏ kơ anak êrĭt leh anăn kơ mniê djiê ung, khăp kơ mnuih dôk jưh bhiâo, brei kơ gơ̆ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă leh anăn čhiăm ao. Kyuanăn brei diih khăp kơ pô jưh bhiâo, kyuadah diih jing phung dôk jưh bhiâo leh hlăm čar Êjip. Brei diih huĭ mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê diih, brei diih mă bruă kơ ñu leh anăn dôk giăm ñu, leh anăn diih srăng kat asei hŏng anăn ñu, kyua ñu arăng bi mni kơ diih. Ñu jing Aê Diê ih, pô ngă leh kơ diih mnơ̆ng prŏng leh anăn bi krưp anei ală diih ƀuh leh. Phung aê diih đưm trŭn ti čar Êjip hŏng 70 čô mnuih, leh anăn ară anei Yêhôwa Aê Diê diih bi lar diih leh jing lu msĕ si mtŭ hlăm adiê. Êlan kliăng kơ klei hriăm hlăm hdruôm hră Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 10, êlan 19: Kyuanăn brei diih khăp kơ pô dôk jưh bhiâo, kyuadah diih jing phung dôk jưh bhiâo leh hlăm čar Êjip. Klei êmuh ksiêm mĭn kơ klei hriăm hruê anei: Y-Môis mñă kơ phung ƀuôn sang Israel brei hdơr si Aê Diê jing? Si klei ñu iêô mthưr kơ phung ƀuôn sang Aê Diê brei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă năng Pô diñu kkuh mpŭ? Si mblang kơ knhuah hdĭp anăn? Si ngă čiăng dưi jing pô tiŏ nao bi ala kơ klei khăp Khua Yang? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, tuč ruê̆ kdrêč 10, Y-Môis lŏ sa blư̆ mñă wĭt kơ phung ƀuôn sang Aê Diê brei hdơr kơ Aê Diê diñu dôk kkuh mpŭ leh anăn ngă klei bi mguôp, jing Aê Diê kơ phung yang, Khua Yang kơ phung khua, Pô myang, leh anăn wăt jing Pô bŏ hŏng klei khăp, đru phung anak êrĭt, mniê djiê ung, leh anăn khăp kơ phung tue dôk jưh bhiâo êlan 18. Tui si bhiăn, čiăng dưi mâo ya mta klei diñu hmăng hmưi, phung ƀuôn sang čar riêng gah diñu myơr mnơ̆ng ngă yang tui si diñu mĭn jing djŏ hŏng klei phung yang diñu čiăng, čang hmăng kơ phung yang anăn srăng bi truh ya mta klei diñu kwưh akâo. Ƀiădah Aê Diê phung ƀuôn sang Israel kluôm dhuôm amâo msĕ ôh hŏng phung yang hơăi mang phung ƀuôn sang čar riêng gah dôk kkuh mpŭ. Ñu amâo djŏ jing Pô knŏng dôk ti adiê dlông dih, knŏng mđing dlăng kơ klei hdĭp mda anak mnuih tơdah mâo mnuih iêô kwưh kơ Ñu ôh. Kluôm dhuôm amâo djŏ msĕ snăn ôh, ƀiădah mklăk wĭt, Ñu jing Pô čŏng čiăng khăp, răng mgang amâo djŏ knŏng hjăn kơ phung anak ƀuôn sang Ñu pô ôh, ƀiădah klei khăp Ñu lar truh wăt kơ phung tue dôk jưh bhiâo mơh, kyuadah diñu pô tuôm dôk jưh bhiâo leh ti čar Êjip mơh. Klei Y-Môis čiăng mñă wĭt brei phung ƀuôn sang Aê Diê hdơr kơ hlei jing Pô diñu dôk kkuh mpŭ, kñăm čiăng iêô mthưr phung ƀuôn sang Aê Diê mđing mĭn brei diñu dôk hdĭp bi năng hŏng Pô anăn. Klei yuôm kdlưn hĭn čiăng kơ mơ̆ng knhuah dôk hdĭp thâo huĭ mpŭ kơ Aê Diê, khăp kơ phung riêng gah phung ƀuôn sang Israel, snăn phung ƀuôn sang čar riêng gah srăng thâo kral Aê Diê jing Pô bŏ hŏng klei myang leh anăn mdrŏng hŏng klei khăp kơ anak mnuih. Aê Diê iêô drei leh anăn bi mtlaih drei brei jing anak Ñu, amâo djŏ ôh čiăng kơ drei dôk bi kƀŭt hjăn păn hdơ̆ng drei pô hlăm plao êa Sang Aê Diê, knŏng kăp mă tŭ klei khăp mơ̆ng Aê Diê, ƀiădah amâo mâo hdĭp bi êdah klei khăp kơ phung riêng gah ôh. Ƀiădah mklăk wĭt, ñu čiăng yua drei msĕ si phung tiŏ nao bi ala kơ klei khăp Aê Diê ti krah lăn ala anei. Knhuah hdĭp thâo khăp Khua Yang čiăng brei mđing anăn jing sa knhuah hdĭp bŏ hŏng klei thâo pap ti anăp klei dleh dlan phung riêng gah drei, mâo ai tiê bi mguôp čiăng đru sĭt êmĭt, ka ngă sa mta bruă điêt dưn mơh msĕ si brei kơ digơ̆ sa blư̆ huă trei, kăn huĭ dleh kăp răng mgang phung dôk kŏ krei asei hjăn. Khua Yang Yêsu mtô lač: Hlei pô dôk ngă bruă anăn kơ mnuih mkăn jing ngă kơ Khua Yang yơh Y-Mathiơ 25:40. Čiăng dưi djă pioh nanao knhuah hdĭp thâo khăp uêñ, brei drei mâo klei bi mguôp sĭt suôr hŏng Khua Yang. Knŏng tơdah drei mâo klei bi mguôp hŏng phŭn klei khăp kơh, drei dưi dôk hdĭp thâo khăp nanao. Ti mmông anei drei wah lač mđrăm mbĭt. Ơ Khua Yang, akâo Ih brei kâo bi êdah knhuah hdĭp thâo khăp mơ̆ng Khua Yang kơ phung riêng gah kâo, čiăng kơ hŏng klei hdĭp kâo, lu mnuih thâo kral Ih jing phŭn kơ klei khăp hlŏng lar. Amen. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, si ngă klei hdĭp drei bi êdah leh mơ̆ klei khăp msĕ si klei Khua Yang čiăng yua drei? Răng kriê knhuah hdĭp thâo khăp, mđing uêñ, đru dŏng, tŭ gĭr hdơ̆ng drei, bi êdah klei pap Khua Yang, đru arăng thâo kral, djăl wĭt hŏng Ñu. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mmông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei. Čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hluê ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.